Ripengrang sakantiko nimchaksoa AM Sangma TV-ona. Ripengrang na·song ia video-ko ba photo-ko nion na·song ma·sigen. Ian Soles Marak ong·a, ian Neha Sakiko so·otgipa ong·a. Uni line-o apsan iangna menggipa ian Sonal Marak ong·achim. Aro ian apsan kidnapping-o iaban an·tangni mitchatangko so·otna am·gipa ong·a. Ian Sonal Marak ong·a. Ian minisalni attamni bako ian kidnapping ka·gipa saksa Assam ramao ong·achim. Da·o Sonal Marakni video-ni clips-rangko nie ra·angna ia maidake ong·ahachim na·song niangbo watataienga. Da·sina knaenga ro. Angko cheating ka·e bia. Angko tangka rupi cha·jok bia. Rupi cha·ba maiakkoba rama rambi manang siakna sora. Baroni ara. Dakpile bilsi 4 ka·jok ma angko rupi cha·jok. Ia nibo nakpliang maiba ia nibo ia. Ia. Ia nibo ia.